Amigos, en este video vamos a ver qué tanto, que se habla tanto del sonido que dan las mini bestias, que si valen la pena, que son amplificadores de clase D, económicos, rendidores. Ok, yo compré uno con la finalidad de evaluar eso y también de reducir el espacio para el sonido. Bueno, quiero poco a poco, estoy ingeniándome para ver qué hago. Un cajoncito será vertical con los mismos parlantes. Vi un video en donde una persona los probó con distintas parlantes de Sony y al final dijo que estos eran lo que sonó mejor. Bueno, aprovechando que este es el que tengo acá en casa, cabe destacar que ese cabezal está bueno. Pero vuelvo y repito, mi finalidad es reducir el espacio. Entonces, acá está sonando. Ok. No sé si ustedes podrán apreciar el sonido. Hice una prueba para ver que haciendo algo para ver si se acentuaban más unos medios bajos. Acá solamente miren la que tengo yo. Este modelo. La ZK HT21. Lo tengo con un transformador de 19 voltios a 3.2 amperes. No tengo conectado su woofer. Solamente medio bajo. Su woofer no tengo conectado. ¿Okay? Entonces vamos a ver qué tal. Quiero mostrar que está, no tengo. Este equipo está apagado, realmente apagado. Está prendido acá. Vamos a ver qué tal suena. Voy a hacer una prueba porque yo le quité esa tapa y créanme que la diferencia es buena, como medio bajo, ya que no tengo bajo puesto, subwoofer. Vamos a ver. Bueno, ya se dieron cuenta de que no hizo falta que la quitara, estaba medio puesta, la sacó. Bueno, no hizo falta que fuese a quitarlas, la sacó él mismo. Señores, la diferencia sin eso, en este caso usándolos como medio bajo, aportan un buen sonido, se siente un buen subwoofer de tono bajo, ok, da un buen sonido. Estoy evaluando qué colocar para que se sienta como como subwoofer más adelante. Pero por ahora con estos parlantes, que son los que yo tengo, pues me encanta demasiado cómo suena. Suena bastante duro, se acopla. ¿Qué pasó? ¿Qué pasó en la selva? Les dieron de madrugada. ¿Qué será de mí? ¿Qué será? ¿Qué pasó? Se dieron dinero. ¿Qué será de mí? ¿Qué será de mí? Oye, dime qué pasó en la selva negra. Así que, mis amigos, si ustedes tienen un cabezal de eso que daña la salida y vale demasiada plata, o también quieren, no sé, reducir el espacio y colocar
simplemente en un solo lugar, más reducido. Yo les recomiendo 100% este amplificador. Y para su potencia no es caro. Espero que, bueno, le saque provecho, le ayude de algo para ciertas dudas que una vez se tiene antes de comprar un artículo. Y bueno, aquí está. Tiene buen rendimiento.